Kristu taq pø̄ we nvmchv̀ng rì dvnit rø dø we gvray dvbù mungkà Luka lèga 19 tut 45 cì kèní 48 cì yv́ng Yesu vkàngpè gvrayí noqngø̀m tø̀ngnu vrá tiqkvt dvshé rò lòng svng nøngmaq tá lúnshì we tvrà v̄le. Wekvt ang nø noqngø̀m tø̀ngnu wv́ng vdùng svng gúngá mì nø angmaq dvrè nvmshì rì svng lúng pvngòe. Angmaq svng yadø v̄l we, ngà chø̀m nø júrøt chø̀m mv̀ng wá ràe wa nø vrūshà í we, inìgø nvmaqí nø tø̄lv́m rì ang dv̄nglè í dvzv́r bǿshà wa nø Yesuí shø̀nò mungkà svng nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Yamungkà kaq nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq Yesuí noqngø̀m tø̀ngnu svng dvshé rò lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Noqngø̀m tø̀ngnu svng pàwàlv́m dvshé rò ma wa nø we noqngø̀m tø̀ngnu nø vjúrøt chø̀m í we ínìgø vjúrøtshì we tvrà nvng vgam we dvrè nam we rvgaq dvrè nvng ceng we tvrà kaq vsvng í wàò rvt nø Yesuí wedø dvshé rò lòng íe wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Pàwàlv́m wa nø noqngø̀m chø̀m yv́ng nø gvray kaq júrøt noqshì nø gvray nvng vrá vl nø gvrayó mungsøl lúnshìlv́m gvray kaq nøt nvrøm yv́ng nøngmaq tó tvrà gvray kaq nøt nvrøm taqkèní shvgō nò chø̀m íe wa mekaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Inìnø gvray kaq wedø vtolv́m gvray nvng vrá vllv́m gvray kaq wedø shvgōnlv́m dvpvt nøt nvrøm yv́ng gvrayó mungkà zv́ngshìlv́m dvpvt nøngmaqó nøt nvrøm yv́ng mvshán mvshér we tvrà rì kaq dvshé ràe wa mekaq nøngmaq tiqciq yv́ng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Inìnø nøt nvrøm kaq dvshé rò wa we tvrà yv́ng nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq mvgvm wà shvla we jejú mvlúnshì we bv̀nlì rì kaq vgam ò lòng gø nøngmaq nøt nvrøm kaq dvshé rò lòng íe wa mekaq dvdvm lúnshì we. Gvrayó mvré cv̀nøt shóngnøt kaq cv̀n døng nø nøt niq rv́m rvtø̀ yv́ng gvray shóngnøt nvng mvré cv̀nøt kaq nøngmaq cv̀n døng nø cúnshì we tvrà gø vdèó nøt nvrøm kaq dvshé rò lòng íe wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vdèó vnvmchvng rì kaq nøt nvrøm taqkèní mvrà chutò nø shvla we bv̀nlì jejú lúnshì we bv̀nlì yv́ng kv́mnøt tvrà taqkèní dvzaqshì we cúnshì we tvrà gø vdèó nøt nvrøm kaq dvshé rò lòng íe wa mekaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Pàwàlv́m wa rì nø nøt nvrøm kaq mvdvshé dvzá rò mvrà wá dvzá rò rì kaq rì nø kadø í we tvrà í ma wa nø vnvmchvng rì kaq mvrà mvchutò tvrà gvray kaq mvkv́mshì we tvrà nøt nvrøm yv́ng mvrà wá dvzá rò rì kaq dvdvm ò tvrà rì nvng gvrayó mvré cv̀nøt nvng shóngnøt nvng vgam we bv̀nlì rì kaq wàò tvrà nø vdèó nøt nvrøm rì kaq mvshán mvshér dø wàò tvrà mv̀ng íe wa mekaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt nø gvray nøngmaq nøt nvrøm yv́ng kadvgvp nø kadvgvp mvdvgvp ínìgø gvray nvng vrá vl lúnlv́m dvpvt nø nøt nvrøm kaq dvshán dvshé rà we tvrà íe. Wedø dvshán shé tvrà nø gvrayó shóngnøt mvré cv̀nøt nvng cúnshì we tvrà niq rv́m vjúrøt mvnshì we tvrà gvray kaq shvgō nø we tvrà shvla we mungsøl lúnshì we tvrà rì kaq kv́mnøt taqkèní cúnshì we tvrà rì shvngbe nø nøt nvrøm kaq dvshé rò we tvrà íe. Mvrà tiqkv́nzè gø mvvl wa mekaq shø̀nò mvdv̀m nø kadvgvp nø shvla we kv́mnøt tvrà taqkèní døngman we tvrà rì yv́ng jejú lúnshì we tvrà rì yv́ng cúnshì we tvrà nø vdèó nøt nvrøm kaq dvshán dvshé rò we tvrà íe wa mekaq nøngmaq yamungkà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe shvngbe kaq wa.